Maray na aldaw giraray sa tuya agabos mga tugang Lunes gunyan fetsa 10 kang Nobyembre taon 2025. Kami po giraray minapaabot ni na pangumusta sa lambang miyembro kan pamilya kasabay dyan ang paglaom na sana po yaon na kita sa marhay na sitwasyon. And sa pag-atubang niya to kan kaaldawon, permi ang mahal na Diyos anipigpaenot niya to sa gabos. Ipagpangadji niya to, primero, itong sumanga pinag-agihan, aagihan kan bagyong uwan, lalo na so nagkagurol pitabi na sindaman, tabangan kan mahal na kagurang nan Hesukristo, na makabawi makabalik na sa normal na pagbuhay-buhay. Pati naman po so inagihan baga kang bagyong Tino duman sa Kabisayaan, isabay tasinda. And siyempre ang pagpapasalamat niya to takita po digdi sa Kabikulan dawa direct hit kita tabi baga gustong sabihon ko so tinamaan kita mismo kan lawas kan bagyo bako kaso sentrong-sentro sumata kundi gabos kita tabi tinamaan bagakan bagyo sa albay po zero casualty tabi yan programa ng Tingog kan Banwaan naglalaom na yaon po kamo ipinagpadagos man ang pagantabay naog makita ta duman sa pag-emergency broadcast kan DCGB naduduro dagdagan an sa tuyang mga parahinanyog sana po so na discover man an sa tuyang tropa ma-encourage man na sabayan kita sa kada bes namin na programa kitang Tingog kan Banwaan alas 9 sundo alas 10:30 uro aldaw digdi po sa DCGB mantang kamo dyan na sibot-sibot sa paglilimpya pagsighid so kadaklan gayud tabi Jerome day panin tubig salamat man duman sa mo sa sabuyang barangay ta wakawak ang tubig salamat po tabi day manawara sa supply nin tubig duman sa Samuya salamat man mantang kamo dyan naghanda kan panguntuhan nagapepeparar naglilimpya sa harong naglilinig naninipig sabayan lamang nindo kami sa paagikan pagbutwa nin iman lain-lain na informasyones dyan sa luwas katabang niya to ang Mega Force Patrol si Pading Jimmy ang samuyang chief reporter yan siya sa Tercer Distrito na Kadestino siyempre si Pading Al Armario kumpadre nga Jomar Bien duman sa First District katabang si Joshua Bino get well soon sa satuyang Duang Maria dyan sa luwas si Angel Buda si Karen get well very soon tabi siyempre sa Manibela ang satuyang pag-iriba buhay na buhay laban ng laban si Henry Mata sa Master Control yaon dyan Chief Tech Ramir Tanay para po sa samuyang broadcast sa radyo sa mainstream radio sa AM band region wide Ramir Tanay ang samuyang Chief Tech ang sakuyang mismong kasabay ngunyan ko sana na-discover, masiramon palan minaloto nin adobo sa asin si Chief Tech Ramir. Kuhang-kuha niya yung yung sa kuyang taste buds sa adobo pag-abot sa adobo sa asin. Chief Tech Ramir, salamat sa pagluto kan kasagsakan kan Super Typhoon La bomba que basta. One no tiene pegas porque es genial. Sa newsroom ang matatag News Director Mardila. Gustami así, me gustami. Yaon dyan ngunyan Nicole and Gloriani.
Si Ma'am siya, buda si Jen, syempre kay puhan mag-recharge. 24 oras na buklatan matakan duha. With Jimos Barrios. Sinda po ang minaso rumadakan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Sa IT, yaon po dyan, nan sa tuyang pag-iriba, si Jerome Nico Martinez. Ecstasy! Igwa ka na nin history, nasa history books ka na, Jerome, ha? Sa istorya kang broadcast media. Ikon mo yan, i-diary mo, sa totoo lang, we survived and we surpassed and we accomplished our mission, Tata Jerome, na serbihan, informaran asin protehiran an sa tuyang makaimanwa sa atubang kan mga kadipisilan arog kan Super Typhoon Uwan. Yan. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indo pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning, Tabe! Sige, standby Tabe, standby yung news team, not unless po na flash report iyan o very immediate na concern, standby mo na yung news team ta. Makakahuron niya to sa tuyang alkalde kan Legazpi, dakol kitang mga pag-uri-restoryahan saro sa mga nako akong atensyon duman so pangapudan ni Alkalde Isham na ining mga negosyantes tabi darakula isara dito kung ano pa man daiman magpalangkaw kan presyo lalo na itong mga panginot bagang barakalon, although nasa price freeze gayud kita yung bilog na Pilipinas ipinagdeklara bagay kang presidente, pero mas magayon na itong supangapudan kan alkalde sa tuya giraray na maritirit ang iba pa na mga sitwasyones pagkatapos na makasurvive kita kaining super typhoon na si Uwan. Nasa linya na po si Mayor Isham na Ismail. Mayor, Diyos maray na aga tabi, si Pio po kan DCGB. Marinaga po, Sir Pio, asin sa gabos na nag-aantabay kasi itong magayon na programa. Marinaga po sa Indo. Opo, primero salamat sa oras because we know for a fact na yaon ka halos daing katurog, gulpiang kapagalan and salamat man sa oras. Ikaduwa tabi, Mayor Isham, tawan ta ka man yung pagkakataong primero na makapagpasalamat na sa gusto mo man pasalamatan ta, bako ini basta-basta, super typhoon baga sunalampasan niya to na survive. And sa Legazpi man tabi at least yung Legazpi sabay kita sa zero casualty tabi and halos diit-diit nang nagbabalik sa normalcy ang sa tuyang pagbuhay. Madangog muna tabi kami, Mayor Isham. Go ahead tabi. Inot na inot ang sa kuyang pasalamat po sa syempre sa bilog na Legazpeños sa indang kooperasyon, lalong-lalo na po sa mga Legazpeños na alawig kasi na ko lang pagsabot na pasiring po sa evacuation center aramtang medyo mapagal dahil bako manaro ka to komportable ang sa itong evacuation center, pero syempre dahil yan po ang pinautob ng City Government of Legazpi talagang nagsunod asin ngunyan na aga po palang sinda nagdecamp for their safety purposes. Kasabay man po ang gabos na ahensya na nagtabang sa tuya, kadakol po BFP, PNP, Tengsawa, sinang DPWH Region and 2nd District. Kasabay man po ang bilog na team ng City Government of Legazpi, yaon po dyan para magtabang. Asin syempre, ang pag-asa man po na pirmi nagtataw sa tuya ng report, Sir Pio. Kaya ipo, dahil po sa muyang pagkasararo, pagkaburunyog, asin sa muya, saro ang sa muyang goal, napautob po ang gabos na gusto ming gibuhon. Now, we are slowly going back to normal si tabi, Mayor Isham. Igwa kong nahiling na post mo appeal sa mga negosyantes dahil man magsamantala sa paagikan pagpalangkaw kam presyo, tabi, Mayor. Kindly expound. Yes po, alam mo, Sir Pio, it has been a long problem dito sa tuyang syudad na every time igwa kitang dakulang kalamidad, by next day, nagpapalangkaw ki presyo. At yung mga gabos, sa ka matigagabos, no, di, talagang may mga reports sa tuya na some of the people are taking advantage of the situation. Kaya abot naman pong gibuhan i-take advantage pa ang situation dahil aram ta naman ang kapagalan as in tinamana nga nakita kang bagyo. Kaya dapat imbis na
nagralamangan kita, dapat nagtatarabangan kita para mas madali ang sa tuyang pagbangon tabi. Mhm. And dakol kita mayor na nasusubaybayan mi ika ang city government while kasagsagan kan itong super typhoon kami digdi nagbo-broadcast before pa so pag-abot ka na bagyo dakol na kitang mga mitigating measures na very timely na kanyato na ipautob lalo so pag ini primero so pagpurtulkan mga darakula bagang kahoy na nagtataonin peligro diyan sa mga main highways tabi mayor. Ano po? Tama po, Sir Pio. Aram mo, Sir Pio, kung babalikan ta sa kuyang first week na pagtukaw nagpaluwas tulos kita ki order. May first executive order tabi, Sir Pio, is the declogging, desilting, and trimming of trees. Yan po. As in, paragos tayong pipa kusugian, dahul nag komentaryo na basic ang pagpadeklag sa barangay, pero nagtao kita kay pondo mismo sa 70 barangays para igwasin ng pondo na pagpadeklag, and nailing ta deklag and trimming of trees, pero nailing ta po unyan kung ano ang epekto kaiyan. And for the longest time, aram mo, I'm really happy na na-appreciate ka mga Ligas Peños na nailing ninda nagbaha man ang sentrong partikan syudad Legazpi, pero bako aro ka to baha at the same time po makaskaso nag-subside dahil bako clog sa tuya mga drainage sa laog sa interior parts of the barangay. Kasi pirmi ko tigsabi anong useless ang drainage, maski sabihin mo may drainage ka, pero pano man sa nakibaybay basura asin ati. Kaya dapat tigdiklag ta ito kang dinaklag ito ka mga opisyales kang barangay na ilitaw niyan so use talaga use ka mga drainages sa interior part of the barangay, pasiring sa outfall tabi. O tamampo, kung papansin nung tamampo, na Orosite dati, Orosite, Buonot, San Roque, Kapantawan, asin Peñaranda, dati gulpi ang baha, asin aluyon mag-subside, paagi kang declogging, asin kung nailing po nito Sir Pio, so pinabuksan ng gate, flood gate, sa San Roque, Buonot na pumping station. Manual lang, Sir Pio, kasi dilapidated na. Pero gusto ko talang pailing sa tao kung ano talaga ang use kay ito. Can you imagine, kung ito nga ni manual, sinakata na during low tide, as in binabata during high tide, what more kung talagang nagagana yan na pumping station na yan. Kaya talagang pipursige mo yan ni Congressman Pido na mapagana, as in mapakaray sa madaling panahon kang DPWH Region 5 dahil turnover na po yan, pabalik po sa inda kasi kulang man po ang sa tuyang pondo para sa pag-maintain, repair, as in ang rehab po kaya. Tamang-tama, Mayor Isam, iyon so isusunod kong ihapot sa imuta. Kung marumduman po baga, bago lumaog so talagang kakusgan kan bagyo, na-interview ta ka live sa moyang special coverage. Yes po, tama, Sir Pio. O naunambitan mo na ipinabaton mo ito yaong ka mismo duman susuperbisar batonon bukasan iyan ng mga floodgates na iyan manually gamit so gari muton chain block lang po. Yes po. Oho. And talagang mano-mano ito. Sabi ko nga ni, yan, kayang ibaba ta, yugon man dakula uno baga ito buda magabat. Magabaton po. Oo, Sir Pio. Pero kaya po. Kayang-kaya po. Isakat, mas madali po ibaba. Medyo mas mabagal-pagal lang isakat, Sir Pio. Opo. So, the effect was, totoo po, dahil kita talaga mawawaranin bahata because of our geographical situation, medyo hababag ang level kan Legazpi para sa sea level. Ano po? Yes po, tama po, Sir Pio. Mababa. But the purpose of that floodgate is itong pawawaon sa tubig kung bako high tide. Na so mga nai-stuck dyan sa mga lugar na naunambitan mo, the soonest possible time makaluwas tulos. Oo, tanganing subaha mamitigar su efekto which iyo so nangyaring ngunyan kana super typhoon na awan na nagbaha pero namitigar ni marhay. Nag-subside. Oo. Nag-subside tulos. Tama ka dyan, Sir Pio. Oo. So ano po yan? At least nailingon yan kan tawo kung anong epekto talaga kang sa tuyang pumping station. Lalong-lalo na, Sir Pio, pirmi ko sabi, lalong-lalo na po kung mapagana talaga yun
full operational po. Kasabay pa, igwa pa itong mekanismo pangkuha kay basura. Kasi ang Serum Pumping Station, Sir Pio, Opo. tulo ang ang use. Number one is isaraduhon o buksan ang floodgate kung high tide o low tide. Pandua is to pump out the excess water pag nakasarado ang floodgate. Pantulo, igwa pa po itong mekanismo para magkuha kay basura tabi. Oho. Yung itong supig subasura isisakat gari aron Opo. kaan. Pero igwa po naman screener sa baba. Yes. Sakat po ito. Sunod-sunod pong sakat. Ay, very good. So, at least, Mayor Rizam, it was a major factor na napakaskasta so pag-subside kan baha sa mga lugar na dati haluyon bumaba so level kan tubig baha. Tama. Ang orosite po kayo, halos iabot yan ki Peñaranda orosite. Halos iabot po ki duwa. Saro hanggang duwang aldaw bago po mag-subside ang tubig. Pero kaso hapon, right after maghupa sa bagyo, hapon pa lang tabi, wala ng tubig. Manipiso na po ang tubig. Kasabay po sa Rizal na parte. So, ano yung tabi, Mayor? Parang test run na ito, yung effectiveness kan pumping station na yan, na-realisar ta na? Yes po. I just really want to prove the Ligas Peños na talagang nagagana yan and ini ang epekto kayan. Paulit-ulit ko po yan sa Indatitaram. Kaya maski manual, pinilit ang mabuksanan para mailing kan tawang epekto kung ang tubig nagawa po pasiring sa dagat. As in, pagpa-high tide na po, tigsaraduhan tayan. Bako po yan raot. Yan po ang sabihin ko, bako po yan raot. Bako po yan defective. Talaga napabayan lang, as in, na-dilapidate lang po. Kaya ngunyan, manual lang po muna sa tuyang paggamit. Pero asahan po ninda, habang dahil po yan napapakaray, na-repair kang DPWH, paragos po, ay po yan ang permitang gigibuhon. Yun. Mantang daay pa, tas siyempre magaso DPWH, iyon na ngunya ng engkargado kaiyan na magmantinir buda magpa-funksyonar. Iyo po. Kaya nagpara man po ako sa inda bago ko yan tikiro. Oho, naghagad kitang permiso. Now, siyempre because of the bureaucratic processes, yung budget para sa pagpakuha na kayan, pagbakalin mga kung ano-ano dyan, grasa, gabos-gabos, dahi pa na ikukuan, city government ang manumanong mag-itaas, mag-ibaba kayan kung igwanin mga pagbabahadig di sa Legazpi. Iyo po. Tama po, Sir Pio. Ano yan? Katuwang ang DPWH po, Sir Pio. Katuwang po ang DPWH. Magtatabang. Ano yan, Mayor? Gigibuhon ta na tabi, Mayor Isa, maski daing bagyo, basta itong sugulpi ng oras na low tide, imamano-mano tanay na bubukasan? Iyo po, Sir Pio. Actually, dahol po sa kuya nag-message, nagpapasalamat na nailing nila sa epekto, na very, very effective from San Roque, may nag-message po sa Tuya. From Buknot, may nag-message po sa Tuya. Even mga taga-Orosite nag-message po sa kuya. Personal message mismo, nagpapasalamat na nailing nila sa effect. And magayunon salamaton sa pagsakat kang floodgate, as in pagbaba kang high tide na. Dahil na nagbaha sa indang lugar, as in nagbaha man, dahil lamang dalinog sa indang arong na dati-dati, maski oran sa nalilawag na, uto po, super typhoon na, and nag-oran ki almost 12 to 15 hours oran, dahil nagbaha sa indang lugar. Oho. So from now on, ano yan, maski daing bagyo, basta o yan siyo pag-asa na gulpian oran na ibabagsak, iyon na nagigibon tatabi, Mayor Isam. Yes po. Tama po, Sir Pio. As in, sa kuya ginaray pagparumdum, paragos na paglinig kang sa tuyang mga barangay officials, as in ang city government, maintenance team, paragos man pong pagdigilag, pagdisilt po sa mga city road and main highways, patabangon tasinda. So that's good. At least, uyan na, magagamitan na yan, maski puro paano talaga, and mapapakinabangan ta na. So usefulness kan mga pumping stations na iyan tabi, and itong ideya nindo na pigagamit na ngunyan na manual pagsakat na yan, igwang bagyo daay basta gulpian uran bubukasan iyan buda sa saraduhan kung kaipuhanan na. Yes po, Sir Pio. Okay, now we leave it, gilid na muna sa pumping station. Itong trap net ordinance, ipapaydali tatabi itong pagbugtak baganin mga harang sa kada linderos kan mga barangay na igwanin mga salog? Yes po. Ang pondo po kay ito, Sir Pio, is naka-prepare for next year. Kasi
duman ko po Tig-Alokar ang bondo kayan. So next year po pupuunan ta na yan. Once na mabid out sa project, papapuunan ta po yan para magkaigwa na kanya-kanyang catch net, garbage trap ang boundaries of the barangay tabi. Pero dahil po duman sa suyang diklag, kung papansin nung tabako po, kita marinagulpi kang basura. Well, in fact po nga ni tigdi sa Embarcadero, panduwa kong inikot tulos kusod alas 2 kihapon. Diiton po wala nga ning basura, kundi dito lang pong baybay, hali sa dagat. Duman po baga sa Puro Boulevard. Medyo kulang-kulang po kay basura. Kaya ako nagpapasalamat sa pagreparo ka mga barangay captains, mga barangay officials, sa indang pinaggibo, sinunod na pagpatiklag, paglinig sa indang barangay kasi useless talaga. Yan naggabos na drainages na yan, useless yan kung gabos yan pano kay basura o clog po yan. Kaya nailing ta na very basic yan. Alam mo yan, Sir Pio, that's a very basic thing. Actually, may nag-comment nga nito man, negative comment ka, nagpapatiglag kita, sabi niya, basic man nga ang pipag-ibom mo, aram mo nga yan kang gabos sa tao. Yan po ang pirmitan na lilingawan na ang pinaka-importante sa gabos, so basic lang. Oo, kung gigibot yan, magigibot yan, mailintang epekto ka yan, lalo ng argan tag-uran. Sa kuyang pinatunayan na uwi ng mga basic na yan, yan ang pinaka-importante po tigdi sa tuyang syudad na naaraman ta. Iyo, buda kung igwang nag-comment na ro kaan, bil tadahan ta sina basic pa lang. Anong ginibo mo? Bako, basic pa lang naman pinagigibo mo. O, di ba? Tapos pag ginibo kan gobyerno, babasulon mo mudahon so alkalde. Pag ginibo basic, walang hiyak. Anong ginibo mo? But we have already proven our point. Ang pinaka-basic yan, pinaka-importante. Simple. Opo. Yaon na sa structure, you just need to declug it. Yaon sa struktura, kahit po lang gamitong kitama. Okay, lalo na ining sa pumping station talaga. It's ining pagbukas na yan kan floodgate sa tulong pumping station. We have proven our point na iyan talaga supurpose yaon diyan magagamit as in operational. Iyo po. Okay. Lalo na po kung mapakaray ta yan, mapakaray so generator po kayan. Asahan po ninta na mas mapakaskas ang pag-ali. Baka minimal lang talaga ang pagbaha digdi sa katuyang syudad tabi, lalo na sa katsentrohan tabi, Sir Pio. O sige tabi, Mayor Isam, so sa kuryente, ano ang very latest talagang titutukan mo man bagatabi yung Aleco sa indang restoration, ano ang very latest na itinaw sa imo tabing informasyon? Padagos po ang sa indang pagreparo, Sir Pio, kasi nailing taman na kung kasubanggin nag-energize na kita. Well, in fact, maski 3:30 in the morning, tig-ilawan pa ang Washington Feeder 1, as in 4:04 in the morning, tig-ilawan pa kang Aleco ang Feeder Washington Feeder 2, as in padagos nindang pag-assess ka mga lugar na pwede na pong mailawan. Sa mga nag-aapot po, kung rin po kung mailawan, syempre ang simbagta po, pirme, depends po sa assessment kang Aleco. Kung safe na po na pailawan sa indong lugar o i-energize, gigibuo na po yan kang Aleco. Ang sa tuyang padagos na pagkipag-ordinar sa Aleco, as in magayon na relasyon sa muyang pagtarabangan, kaya po napakaskas ang pagpailaw digdi sa sentrong parte kang syudad kang Legazpi. At the same time, sa pagiging sentro kang pagkukomersyo ang syudad kang Legazpi, as in bakalan ka mga basic necessities ka mga albayanos, kaya talagang tinutukan po kang Aleco. Tubig tabi, Mayor, nakulpaan da ining tubig mo niyan. Kumusta man ang report kang LCWD sa imo? Igwa na pong mga lugar na nagpuuna po magkaigwang tubig. Kasabay man po nga niya sa kuyang barangay, wala pang tubig sa gutong dyan. Sorry mo na ako sa mga reklamo dami, Sir Pio. Kidding aside, dito pasensya lang as in pagsabot, pero aramtaman na dahil may maabot na bagyo, as in usually, pag may bagyong maabot, nawaran man po talaga supply ki tubig. Kaya aram ko man po na nag-imbak man sa tuyang Panabang Ligaspeños ki tubig bago pa man magbagyo. Salamat, Mayor Isam, and salamat man sa tiwala sa DCGB. Mabuhay po kamo. Po. Salamat po, Sir Pio, as in sa DCGP sa pagtao ki mga maray, as in updated na balita. Urual daw, bako lang po sa Ligaspeños, kundi sa Bilog na Region 5, Bicol. Tabi. Salamat po sa gabos giraray na ahensya ang nagtabang,
aram na po nito ito kung sisa ito, especially DPWH, BFP, PNP, and now, tabi, Aleko, salamat po sa 24 hours na pag-ikot kan sa itong mga empleyado, pag-utilize, para makuryentehan tulos, ma-energize po tulos ang magkapirang barangay na po. Kadakon na pong barangay na energize. Pero, ini po, pasiring po sa Southern Barangay, puon pa lang po sa Tula-Tula, dyan Tula-Tula and Taisan Boundary, may natumba po, duman na dakulao na poste kasapon kang Aleko. Medyo madidelay-delay lang po ang energize pasiring Southern Barangays dahil duman ay guwamang pong natumbang poste duman sa Barangay Imalnod kang Kapantaran. Yan po nagkairilita kaswapon. Pero it was already reported. I think na-assess naman po kang Aleko. Sukwam palang suli kurban yun nahali na ano. Yun na po, maugma na po sa mga ligas pa dyan nahali na. Lagi, kasubanggi, naglilibot ako. Kaso itong sukatawang, naglilibot kami. Sabi duman sa sarong bukas na grocery, silyado so igwang mga display. Niya ako ta silyado ini. Bata niya ako pigtatakigan ako. Likurban baga ngay sera. Alam mo, nakong cancer pa yung nag-apot sa tuya kung natakita nagpapalikar ban. And hindi patagos ng istorya. It's true experience. Sabi ko nga, nakahagi kang riming na nakigwang bagyo kang riming. And so mga estudyante kayo kang Aquinas na yaon sa may Yawa River. And kang nalindang malipot, nagirinom, nang iturog, and tayo po hindi nakadepensa. Well, in fact, iyo po baga so nagkadiriskwito kayo to during riming. So abot na po ito maulit. Dahil nga sa ito yung bipautob na zero casualty, dapat din ito mautro. Asin dapat alerto kita. Kasi nalintaman ng taong nakainom, maluya ang response kang lawas asin kang isip tabi. Salamat din maray tabi. Bayor Isam and God bless po. Thank you po Sir Pio. Dit na pasensya lang po asin pagsabot sa mga panabang kong Ligas Peños. Pasalamat po kita sa mahal na Diyos at sin sa bilog nagtarbangan dahil zero casualty po kita. Thank you po and good morning. Thank you so much. Mga tugang Mayor Isyam Ismail kan Ligas pinakaulay niya tuon niya na pagkaaga. Anong advice mo Chief Tech Ramir? Ipasok natin tulos si Compadreng Jimmy and then yung hanap buhay natin yan buda sa tuyang dapat ni acknowledge ano. Time check. Jimmy Nasalita on the spot report. Aramon ta kay Chief Jimmy, Pading Jimmy, location and what's happening? Yes, pade yung kita ko niyan sa Ginubatan PNP headquarter, mainit-init pa initabi pa din kaso Banggi habang pahinapos palalampas digdi sa Satuya so epekto kan paros sinuran darakan na bagyong Juan an Ginubatan PNP nasa pagkakasa ni nasarong drug bypass operation sagkod na natapos iningo niya ng maaga tabi padi big konsideradong big fish na dahil digdi sa Ginubatan. Ngunyan kukuha niya to an detalye kay Deputy Chief of Police Major Genevieve Usirin with regards digdi sa drug bypass na operation after kan bagyong Uwan. Ma'am, good morning. Sa ibong na linya po si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Good morning po sa mga paradangog kang DCGB and sa onboard na angkor, Sir Pio. Magandang umaga po. Opo, Ma'am Genevieve, good morning. Maki-istorya po ang gabos-gabos may relasyon sa major accomplishment na yan po kan Hepatura. Go ahead po. Sabi nga ni Sir Jimmy, nasa kalagitnaan ng bagyo, kami naman busy-busy sa pagkandak po ng bypass operation regarding po digdi sa suspect na taga-Ginubaran man po. Ano ang background kayan tabi, Ma'am Genevieve? Actually po, halina po inipig sa surveillance kang RPDEU 5 kasi kasabay mi po sila sa operasyon together with Ginubatan MPS and nanotaran po na involved po siya sa pabakal ng illegal na droga. Ano ang sayang level of participation dakula ba tabi ma'am sa ining sindikato ng droga? Opo, dakula po ito nasa 100 grams na suspected shabu with price market value po na 715,000.
Halos sobra sa kabangang milyon. Ano? Opo, Yan. sobra sa kabangang milyon kasi 714,000 na po. So, nako Mhm. Ano ang sa iyang klasifikasyon sa hierarchy kan na sindikato kan droga tabi? Actually po, daimi pa man po maanoan sa iyang classification kasi aano mi pa po kung saan siya involved, kung saan siya nakadukot na dakulang isda na pigtataram. Ayun. So, grabe ano, during the time kan kamo nagkaigwan ng operation na nakasagsagan kan Super Typhoon Uwan, is he in the act of sa itong transactions para mag-distribuer ng illegal na droga? Iyo po, opo. Kaya nga ni po, nag-positive, kumbaga sa na-consummate po. So, sa muyang operation, kasi po, sinamantala so pagkakataon na habang busy, siya may transaction man po. Naku, siya so nagbagsakan na droga. Ano? Ayo po. Oh, naku, sus Mario. Would you have the privilege maaraman ang pagkarangkaan kung dahil makitang babalgaron na provisiones? Ay, dahil po kita pwedeng mag-disclose kan sa iyang pangaran kasi protected baga po siya kan sa iyang constitutional rights na although pigsasabi nga ni na nadakop siya sa arog kaini, dahil taman po pwedeng i-disclose an sa iyang pangaran. Tabi, halos sobra sa kabangang milyon. So, kunyan. Paano so circumstance may post your buyer ba o caught in the act siya na dahil kita nagamit din post your buyer? Paano po? Opo, may PB po. May PB po na ginamit po para ma-consummate po ining samuyang operation. Now, so paano nindo na kumbinsir na makuaso buot ka na yan na nag-poser na yan na magbakal o kaya bagsakan suppose your buyer manindo? Paano so sistema? Halawig ba so panahon na kinonsumo? Yes po, kasi po sa PNP ngunyan, intel-driven po ang samuyang police operation. So, prior to this operation po, syempre nagkandak po kami ng surveillance and syempre may mga previous transaction naman po na nangyari before po sa arog, nag-come up sa arog kaining bypass operation. Oho. Okay, so ano na madam, hain na ngunyan so suspect? Yan na po sa samuyang custody while preparing po ng appropriate charges para ma-file po sa court. Do we have a tight case preparado gabos na mga evidences pati nasunod so protocol kan sa tuyang revised penal code? Yes po. We follow the protocols according sa tuyang sa RA 9165 po. Oho, okay. So, what follows next tabi? Inquest na ba? Yes po, inquest po. Pag ganito po na bypass operation, we make sure po na within 36 hours ma-file me po itong case sa court. Haloy, pirang bulan niya na pinagsubaybayan na tabi, madam? Haloy-haloy naman po kasi sabi nga ni, ang mga digdi sa ginubatan medyo kumbaga sa maalyaso na ang term. Ang term. Kasi aram ninda na dahil kami nagpupundo, although sabi nga ni na sa gitna ng bagyo, still, yun pa rin po ang priority ta kasi abo mi na dakol na mga maging biktima pa. Mga inosente na maging biktima po kaini. Paghuna niya ta bagyo, dahil sa madadali, sa siya nadakop na lugar, parang anong nangyari? If you may. Ano po, nadakop po, nag-consummate po sa indang Barakalan sa Sitio Kisapi sa Barangay Magiron, Ginubatan, Albay po. At around 2:15 AM po kaninang madaling araw. Maaga? Opo, maagahon po. Suppose your buyer, ano man sa iyang style man tabi? Ano ginibo? Kumbaga, nagsagin-sagin na kumbaga nag-disguise na kung ano ordinary tao. So, siyempre po, so mga usual na pigigibo po kang mga involved, nagbebenta ng droga na kung mga mga ganan, mga style baga po ninda. May mga man yan sila mga sign na kung paano man po siyempre ingat man po yan Ingat man po yan sa mga bagay-bagay, lalong-lalo na ang mga intel digdi sa ginubatan. Dahil mo na mapagkamala na pulis. At a predetermined signal
at a predetermined signal, iyon na ito. Igwa na pala dumaning nagdapa-dapa sa gilid, igwa nang nagsurus-irip. Siyempre po, opo. ang pinakamagay na disguise, madam, suppose your buyer naka-uniform. Ay, dahil man yan, pwede sir, ibitunoon na kita kayo sir. Dahil mo yan, nakukonsummate ang katuyang operation. Masasayang po ang pinagsirapan kang tropa. Opo. Iyon ko na suppose your buyer naka-uniform. Wala na, grabe, makusugo ng buot. Ano, mapabakal. Iyon na nga diya. Iyon na gusto sabihin ko. Tapos kaya with, pig-videohan pa, sir. Sa pulis ngayon, nagbabakal ng isa po. Yeah. Nabaliktad na lugod. Ka-uniform na pati ngayon. Irak man si pulis. Di sige, Tabi, madam. Congratulations, Tabi. Salamat sa oras mo na informasyon. Opo, sir. Extend ko man po ini kay, sa samuyang Chief of Police ang iyong pinapaabot po na pag-congratulate. Thank you so much. Sige, Tabi. Thank you very much po and God bless. Okay. Sa kasubago, sa oron-oron ni Madam Genevieve Ausirin, inapot ko kung nagpapalo man ini kan loob supply and demand. Oo, iyo, mananggad Iyo, nagpapalo kan loob supply and demand. Alang kaw daangon niya ng baraka lang kan droga. Kaya naglalang kaw man sinagan kan by bus money na pinag-raise. Oh. Di ko rin nangon yan, ma'am, basta pero Gura nun ang kada ko dyan. dahil ng 500 doon, Mhm. 1,000 na dapat taas. Yun. Yun. Pas 500 gayon, pwedeng kuha na, dahil ka na, lugi na ngayon. Anyway, so yan tabi pa de, poster buyer, an itsura niya, gari ka man sana talaga sa para drugs. Para subi yung nagwaralwal na ang mata. Tapos Yun. siksihon ka, o kaya na, malinigon nun ka, dudahan ka. At ayun na nga, piga po kay Madam, post your buyer, pero naka-uniform. Kaya ka man ka makaitol. Anyway, so congratulations sa Ginobatan PNP, sa pamamagitan ni Police Lieutenant Colonel Joseph Abalos. Imperial. Si Madam, thank you so much kay Ma'am Police Major Genevieve Ausirin. Ali ni Bagadat dyan, sa Santo Domingo, dating Chief of Police, Deputy Chief of Police. Ini si Madam, anong nangyari mo, Madam? Ha? Tapos, Madam LC Menche Roldan. Okay, so yan, Menche, tama? So yan tabi BP IP kapadi sa tuyang exclusive na pakipagoron sa Deputy Chief of Police kan Ginobatan PNP Police Major Genevieve Ausirin. Jimmy Nasalita with Boy sa Mobile DCGB News. Thank you so much sa kumpadreng Jimmy, kasabay si Madam Genevieve, ang deputy kan Ginobatan MPS. Hahabol tayo ng mga hanap buhay and acknowledgement. Oras Pilipinas, it's 9:46. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Aid ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant
antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artresin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artresin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Heartprint, ang quality laging tunay. T-shirt man o polo, lahat panalo. Dito sa amin wala kang talo. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. ATF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging
mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbig sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang consumer at negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. An oras, alas 10 din pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipinag-insistir ni Akbayan Party List Representative Percy Sendanya kay Senator Ronald Bato de la Rosa na panindugan ang isog niya para hampangunan mga kaso kan International Criminal Court o ICC. Pahayag ini ni Sendanya kasunod kan Bareta na may ipinaluwas ng warrant of arrest ang ICC kontra kay Senator Bato. Tinawanin doon ni Sendanya na maabot o asin maabot ang pagsingil ng justisya sa mga mahabas asin nagutang nin dugo asin buhay nin ribo-ribong mga kababayan na kadaklan nagtitios. Ang warrant of arrest may kinaraman sa kasong isinangat ni dating Senator Antonio Trillanes IV sa ICC para sa ribo-ribong nagadan sa gera kontra illegal na droga na ipiniglansar kan Duterte administration. Yan ang detalyes kan pangalas 10 na Bareta, hali sa News Base. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga ka-LCC, get ready for non-stop treats, mega discounts, and huge savings at LCC Supermarket. Spend your bonus wisely with the biggest payday treats of the season. November 14 to 16 only. Come join the celebration and make your payday unforgettable. But wait, there's more! You still have time to get lucky in our Suerte sa 80 raffle promo, extended until November 16. Spend 500 pesos in a single receipt at any LCC supermarket or for a chance to win over 800,000 pesos in prizes. One winner of 80,000 peso worth of LCC gift certificates. 80 winners of 8,000 pesos worth of LCC gift certificates. 80 winners of 1,000 pesos Rewards Plus card points. Double your chances of winning with your LCC Rewards Plus card. Don't miss out. Head to LCC Supermarket from November 14 to 16 for the payday treat and Suerte sa 80 raffle promo. Visit LCC Supermarket at your nearest location. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. So kung palantabi, so mga kliyentes kang BDO Legazpi, open sinda tabi, diyan sa Legazpi Corner, Lapu-Lapu. O yan dyan baga tabi, sa may sentro dyan, sana sa may kahampang ka itong marker kan Ibalong Heroes yan sa may Lapu-Lapu. Open po diyan tabi yung BDO Rizal Corner Lapu-Lapu Street. Yan open po sindang yan. Igwas sinda ning normal operations yung BDO. Yan digdi sa may Lapu-Lapu Rizal Corner Rizal, yan. Open po yung BDO dyan sa Lapu-Lapu Corner Rizal. Bueno, diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Joshua Bino, on the spot report.
Si Joshua nasa linya. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Nakahuron ko ngunyan si Engineer Bim Dineros, ang pamayo Sir Pio kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kaya MDRRMO digdi sa Daraga Albay kung sain sigun sa iya na pinagkakasiribot-sibutan ngunyan kan sa indang mga personahes asin kan lokal na gobyerno. Yes, Sir Pio, ang decampment o kaya ang pagpapauruli na kan mga evacuees digdi sa munisipyo kan Daraga Albay, Tabi Sir Pio. Dahilan igwa ki mga evacuees nga anduman sa Anislag, may mga evacuate man digdi sa sentro, Daraga National High School, Daraga North, Tabi Sir Pio. And ang medyo lang kaya na uhulian itong sa mga nag-evacuate digdi sa mayon unit kan Daraga Albay, so Salvacion, Malubago, and Bujao, mga Banyerero, Tabi Sir Pio. Sa ngunyan, nagpapasalamat si Engineer Dineros sa naging cooperation man kan mga taga Daraga Albay para maabot nga to itong zero casualty digdi sa Daraga and maging yan na sa bilog man na probinsya Sir Pio kan Albay. Kunyan sa Daraga Albay na main highways, Tabi Sir Pio, ang sentro and iba pang mga barangay areglado na na sitwasyon, Tabi Sir Pio. Pero sigun sa record ni Engineer Dineros, may nagkakapira Sir Pio not passable pa sa presenting ini. Mayroon nagpapadagos man ang pinagigibong clearing operation. May natumbang dakulang kahoy dyan sa barangay Lakad, Tabi Sir Pio, na nakaulang sa tinampo. Sigun kay Engineer Dineros, kasod pa-reported itong natumbang dakulang kahoy. Talagang dakula, kaya medyo atrasado so clearing, Tabi Sir Pio. Kaya sigun sa sagpod mo niyan, not possible mo na area kung sa'yo natumba itong kahoy dyan sa Lakad. Not possible sa mga four-wheel vehicles ining tinampo Sir Pio, haling Bagong Bayan, pasakat ka sa barangay Tiwalo, dahil tayo man dyan so natumbang poste kan kuryente, nakahirigda man sa tinampo sa mga wire, Tabi Sir Pio, and not possible man so spillway sa barangay Bujao. And sa ngunyan, ini na sa mga pinaghihiringuwa na magkatarapos-tabos, Tabi Sir Pio, ang clearing operation para areglado na ang sitwasyon sa bilog na mga munisipyo o sa bilog na munisipyo asin mga barangay digdi sa Daraga, Tabi Sir Pio. And sa kanya na pagkaaga, Ragos and coordination sa ibang mga opisina kan lokal na gobyerno, sa engineering, sa Office of the Mayor, Tabi Sir Pio, para matapos na ang decampment, expected matapos mga 11:30 ngunya na pagkaaga. So yan, Tabi Sir Pio, na generalmenteng sitwasyon digdi sa munisipyo kan Daraga Albay with Ma'am Bim Dineros, Joshua Bino, DCGB. Salamat man, Tabi Joshua, kasabay si Madam Bim Dineros, MDRRMO Daraga. Joshua Bino, on the spot report. Dumanman kita sa linya ni Karen Nicole Ala. Karen Ala, on the spot report. Konektar natin ang linya. Evat Adan, Evat Adan, Evat Adan, Evat Adan. DZGB, Megaforce Patrol Report. Karen, good morning. Go ahead na. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Nakikipagtabangan naman ang task force kalinigan kan syudad ng Legazpi kapag harapot kay ning mga nagpapurutol na kahoy na tigpaturumba kan mga O anong nangyari? Pag natumba man sa signal ni Kuan, ni Karen. Yan. Anong nangyari sa kunyan? Signal ni Karen. Natumba man sa signal ni Karen. Diyan sa luwas. O yung grupo pa ni Sir Andy na Marbella, o yan baga sibot-sibot, sige arakot kang kunyan. Ining mga basura, yan ang mga pinurutulkan ay nakahoy na tinarabta baga buda itong sa mga
nagkasirilak tabi na kuan pun ning sanga kang kahoy. Yes, tama ka dyan, Sir Tio. Ining mga pinaturumbanan mismo sa mga tinampukan ni Gaspi, kano may naging super second uwan, kaso hapon, sa pikag aguron kan DCGB News kay Sir Andy Mardanya, pamayutan na sabing grupo, dahil naninda kayang paabutan pa ni 24 oras, dapat mo niyan, Sir Tio, na manageable ng panahon, insigida talagang sigharakot na ini, kan sa indang truck, apera pagkaan sigong digdi, ang patakaraminda, dapat talagang pinutol na ini, tapos susin dapat ang maputol, tanganing makastas ang trabaho, atin makaya man tulot kining mga kawikan sa indang truck, pasiring sa disposing area, sa may taytan, ehemplo tabi sa Tio, yao na sindangon yan sabi duman sa may Washington, kay go pa lang naputol na kahoy duman, ang sangon yan, pinagsisikap na nindang i-dispose ito atin ihakot sa indang truck. Pagkatapos naman kayan, pasiring naman sinda digdi sa may Kapitolyo Provincial. Dahil pa, may nanukaran ako digding kahoy na tuminumba, na pagpuputol na yan kan mga taga-CSU, Civil Security Unit kan Kapitolyo Provincial. Dahil pa sabi nga ni, dapat talagang sindan ang magputol. Patong pumis ng transport kalinigan pa, magputol ka iyan, tanganing duro-diretso ang trabaho. So, sa mga pang Sir Tio, iyo pa lang ang mga sitwasyon na naiiling kadigdi sa Old Albay District. Pero kayan, medyo normal naman ang transaksyon at ang operasyon sa mga tinampo, pati sa mga business, burokas naman tabi, Sir Tio. Iyan ang report, Karen Ana, DCGB News. Thank you so much, Tabi Karen, sa dagdag na istorya hali dyan sa palibot, mga clearing operations, Tabi, na nangyayari. Balikan ta itong pagkipag-ulay niya to kay Mayor Isyam na Ismail, Tabi, na itong before itong pagkunyan pagpuon kan rapado kan bagyo na interview ta mananggad saro sa mga naihapot ta itong pag manual na pag-itaas kan floodgates kan tulong pumping stations digdi sa Legazpi. So mga mayor na pumping stations igwa diyan sa may San Roque and duwa pa tabi Now manual itong pinag-itaas ta parang na-stack up baga tabi budada ipaman yan nag-under na kunyan baga itong under na gamit talagang makina kaiyan ta medyo na-stack up bagaan taan nangyari kaan baga tabi dahil man iyan nagamit ka ito ta dahil man na padalaga na ning fundo ka nakaaging administrasyon kaitong mga nakaaging panahon pa kaya nga ni nagkaigwa ning kasunduan lokal na gobyerno ngunyan kan Legazpi under the leadership of Mayor Isyam na i-render kwenta na ayan ang operations kayan and maintenance sa DPWH. Permado na po yan. Now, siyempre, pinabulusan na ining budget ka nakalihis pang mga taon, igwa ng statement ka igwa ng release ka na ipinaluwas during the time ni Mayor ka ito, now Congressman Pido Garbin Jr. kan siya nagtukaw diyan ka ito sa Legazpi na pinagukonfirmar na napaalukaran ng fundo para sa inisyal na pagpapaandar, kunyang kaan, pag-abos, pag-rekondisyon, tanganing maibalik na sa mga maray na fittings, gabos mag-functionar na yan, napadalaga na ning pundo and ida-download na po yan sa DPWH, tas inda na ang enkargado ka yan. Now, because of bureaucracy, siyempre, dahil yan basta-basta overnight yao na supundo, tapos mahihirahay na yan. Dahil po, so now, igwa na ni mga bagyo tabi, ang ginibo kan alkalde ni Mayor Isyam, mano-mano, ipaitaas, ipababa. Yan. So, mga na rin pag oral istoryahan ta po yan. Pero, well, anyway, iyo man sa natabi, kan pagbagyo, medyo na lesen na impact kan ba. Mga na rin tawan ta yan ng kwanta, mahapot pa kita, kunyang pa kita ng ibang pang mga detalles, kaya po.
baka sa aga mabultadahan ta po yan na istorya nga ano itong so pakipag-ulay niya to kay Mayor na Isyam na Ismail ano po. Now, for sure yan sa aga tabi bultadahan ta. Now, digdi man po pasalamat man ang DCGB Giraray ano po pero sa mahal na Diyos ano tabi. Tayo nga niyan, we survived again ining paghirilingan tang ini Jerome. Kita ka boss digdi sa Legazpi, sa Albay, sa Bicol. Ining paghirilingan tang ini is a very very binanga ni great blessing hali sa satuyang mahal na Diyos ta. You can just imagine na survive ta ang another test of time. Super typhoon baga itong hinampang niya to ano na bagyo. Super typhoon na itong uminagi sa tuya, 0 casualty and ang DCGB nataawanin panahon naman na yun na nga niyan ma-perform ang sa tuyang obligasyon asin ang sa tuyang duty na maserbihan asin maprotehiran ang buhay kan sa tuyang mga kahimanwa bako sa nadigdi sa Legazpi, sa Albay, kundi pagtaraning niya tong lugares sa Bicol, imaging nasa luwas kang Kabikulan. So nagantabay sa tuyang emergency broadcast. Ano? Natawan ta sindaning timely and accurate information and we survived another test of time. Natatapi nagkukunyan tayo ni pinagtatawan ng ano ini onin prominensya. Because bako po basta-basta. Sabi ta na nga ni ining paghirilingan tango niyan kitang mga nagburuhay dainin danyos na kung ano pa man. Grabing gratitude tatabi ini pagpasalamat ta sa mahal na Diyos. And kasabay diyan so pasalamat na padagos kaming titawan man ng mga taga DCGB, OKFM, WGB-FM nin panahon na maging instrumento kan karahayan kan kagurangnan sa pagikan pagtaonin impormasyon and in that sense napoprotehiran niya to ang buhay kan tao as well as their properties ano tabi yan. So at the height of these challenging times at the height of the ining Super Typhoon Uwan, DCGB was there ano tahaw kan pirang oras itong kunyan nagpuon mag-aalas 9 ano so paluway-luway ng pagkurukuso pagdoon-doon kan paros nagdeteriora na yan maghapon tabi inda ko tabi kamong mga parantabay endi margari gari sulawig gari iyo na so riming ano so kunyan so pag badul kan paros. You may share tabi mga sukon igwang mga parantabay diyan sa satuya na nagdadangog pa man tabi ano. You may share your experiences. This is a super typhoon. And anda kulang pasalamat at 0 casualty kita. 0 casualty. Dakulang pasalamat at tabi ano. Now at the height of it, DCGB was there. Narumduman ta kami na raen dimar ang nagsusunudan. Iyo mismo ito sukatahawan. Bako Jerome alas 9, alas 10, alas 11, alas 2, alas 12, alauna, alas 2. Iyo ito sukatahawan kang kurukuso and we were there standing amidst of it tabi ano. So tropa diyan sa luwas, nagsasagasa, nagtatabang kita, digdi sa laog kitang nag-arang koryaraon gabos. Ano yaon diyan tabi and salamat manin maray sa tiwala po sa DCGB. Every time na igwang mga arog ka ini, yaon po sinda. Salamat nin marahay tabi ano. So, sana po tabi ano, ining blessings na ipigtatao sa satuya na dai kita nadanyaraning todo, ligtas kita, gamito niya to ini, maski sa anong paagi, maski sa pagpangadji na sana, bako nganing nasana kundi ang pagpangadji sa powerful tool maski sa pagpangadji dahil man kita physical na makatabang duman sa pigaagihan kan bagyo ngunyan na uwan maski sa pangadji na sana na iligtas sinda sa mas pangpiligro and so mga inagihan makarecover man tulos tabi ano o yan tabi thank you so much ano
sa mga nagtitiwala man sa mo digdi sa DCGB, every time na igwa po kami ning special operations, sabi kunyan dyan sa ini o sa mga araw ka na bagay. Seldom, dahil kami po naghahagad nin recognition sa gobyerno. In fact, dahil baga tabi, baga Germano, dahil lamang na kunya na ang efforts kan mga kita na mga reporters, mga broadcasters, dahil sana bagaan. Dahil yan na kunya. Tangon yan baga sa social media, igwaning nagpaparalakop na so, kay batas hanap buhay na cameraman kan, TV5, na iso nagre-report. Pinag-kunyan, pinag-idolize sa kuan. Tama man sa social media, pero we here in DCGB tabi, haloy minang pinagigibo yan. We stood the test of time tabi reporter, announcer, news writer, tabi technician, dahil lang yan na-feature sa mga TV, dahil lang yan na-feature sa social media, dahil lang yan na-recognizir kana gobyerno. Except natawang kita ning rekonosimento kay ito, nagkanduang bes yata, panahon yata kay ito ni Governor Nando Gonzales, igo ning kuan yata ito, igo maning kunyan baga saray-saray yaon diyan sa opisina ni EVP Glenn, Sir Glenn. So parang anong gupod ka, so garit, bako man na trophy, so ini bagang mga salming na pigigibo na plaque of appreciation, yan, yaon diyan. Tapos kadua, panahon ni Governor Grex Lagman ka ito, na-recognizir sa DCGB, so effort na ka ito na yaon kita during pandemic. Ito ang saro sa pinakamatindi. Dai aram kang kinaban kung paano ang paglaban. Kami man po sa broadcast media, dai miisi kung ano ang protocol, kung paano approach mi ka ito, ito po tabi, medical emergency. Bago ito sa Samuya, pero ginibo man gabos na medyo man sa DCGB, na yaon, na informaran ang publiko sa tahaw kan itong uncertainty ito, medical uncertainty, wherein yung buhay, yung humanity is at stake, is in the balance. Medical emergency baga ito. Dahil may aram kung paano sunodin mi basta so arami mag face mask, mag face shield, yun lang. Pero bago ito sa mo, sulaban na ito ining bagyo, linog, baha, pagtugakan bulkan, kunya na sa sistema minayan DCGB. Pero itong kunyan pandemic, baguhan pero kinanap mi iyan tabi just to inform the public. Sinaray baga kayo sa publiko, diyan kamo sarong, kami pinaluwaskan gobyerno, tanganing mag-informar. Iyo man ini bagang pag may mga bagyo tabi pero yan, ito natawan ito ning recognition kan gobyerno, pero kami sa DCGB bako yan ang samuyang ko na pag-recognize tagon yan bagaw sa social media to urog mahon duman sa cameraman na nag-report baga tabi ayo nga so digdig dito na destino sa Albay ngunya na Super Typhoon Uwan na appreciate nila itong marayta. That's good enough tabi pero samo sa DCGB ang tagal na namin ginagawa yan with or without appreciation. Mga tabi, Jerome? Sige, may istorya pa kita dyan sa luwas. Si Pading Jomar, maski sukariton ka ining kwadrado ang guma, isisagasa yan dyan. Sa Bagyo, gun mo ang kwadrado ang guma kang kariton ni Pading Jomar, sisagasa sa Bagyo. Jomar Bien, on the spot report. Pading Jomar, good morning. Binadolan kan sa nga pade, kasod ma. Susay mo kariton ko. Abang pasiring ako sa tabako, pagkabot ko rin sa open field. Kung kumusugon to parot, may bit-bit na mga sanga. Binadol lang nagka-auto ko. Anyway, pade, sa mga dagdag pang bareta, kuryente ang magiging problema kan banwaan kan tiwi. Sin iyon ang posibleng magsuprir nin hurhalawig na problema digdi sa Premier Distrito Kanalbay manungod sa supply kan elektrisidad. Sa ibong kanyaon diyan geothermal plant. Yaon supig kukuhaan kan kuryente. Ulit sobra sa 30 poste antiyong ba? Naku. Magpoon digdi sa
Banwaan kan Malinaw, pasiring duman sa Sentro Kantiwi, ang gabot duman sa may partikan Gaho, Budanaga, Barangay Gaho, Barangay Naga, open field din tumbaga boss. Matindi ano, Na 30? poste sa kabaasan. 30 pa di? More or less 30 ang bilang ni Mr. Damo. Matindi. Ang MDRRMO kan Banwaan Kantiwi. Sinabi ni Damo na nangyari ini between 11 a.m. to 2 p.m. kasulba. Inunambitan niya na sa pagkipagkulo sa DCGB News na inagihan niya pa ini pagkusugan kan pagyo. Okay nga yan. The best diamond nga yung kami maging problema. Oho. Kumusog, kumurok, paro. So, ang paros baga, pabalik na. Yan. Pag pagkahapon, inagihan niya, tumba, mga 30 nga ito ba, boss? Sabi nilang. Matindi. Si Mana ang tigkakarkulo niyang mawaran ng kuryente ang Banwaan Kantiwi. Bulita ang supply kan kuryente digdi, nag-aali sa substation kan Banwaan kan Malinaw na iyo ang naapiktaran itong linya pasiring sa Banwaan Kantiwi. Apuera kaya na problemang pigahampang na yan, sigun kay Mr. Damo, na wala naman masyado, ngunyan sa mga oras na yun, nasa clearing na lang sindakan sa mga tinampo sa laog kang Banwa. Pero so, mga mayor na tinampo, kasubanggi pa na clearing na ninda ito, wala nang problema sindang pinagkampang duman. So, minor clearing na sa nang pinagigibon ninda, pero iyon na nga niyan ang sabi niya, ang hampangon ming dakulang problema, ang supply kang kuryente na pag-estimate niya or wala gini, dahilan sa kagdakulan kan poste Matindi. na natumba kan bagyong uwan. Digdi sa kahalabaan kan boundary kan Tiwi asing Banwaan kan Malinaw. Nako, sige. Yan pa diyan mga sitwasyon naman ngunyan digdi sa Banwaan kan Tiwi. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, tabi kompadre Jomar. Talagang problema yan kung arog ka na kadakulan nagkapturo poste diyan sa Tiwi. Good morning palang tabi so mga kunyan dyan, may mga pabakuna tabi, naka-schedule pabakuna o kung kaya nakagat ka mo, nakamurot ning ayam, so mga dayta mong pighagad, so mga natunok, natetano, kung bukas ngunyan yung kunyan, Ravvax tabi, yung Ravvax, abrido ngunyan yung Ravvax, dyan sa Legazpi branch, o dyan baga sa may Aleco, dyan sa may Aleco, sa Vinsons Street, abrido sinda tabi ngunyan. Yung mga mapabakuna dyan, o nakagat ning ayam, nakagat ning ikos, nakamrot ning ikos, nakagat ning ayam, mga nagrilinig baga niya, nagbagyo-bagyo, kung nadali ka mo, mga may titano-titano yan, may kalawang-kalawang, o dyan ka mo sa Ravvax tabi, abrido sinda tabi dyan niya. Buda so may mga naka-schedule na kampampirang dos tabi kan bakuna or what, o gusto magpa-anti-flu, o sungon yan baga flu, kalintura, trangkaso na yan. O antay nyo mo niya. Diyan sa Ravvax, open tabi, Ravvax, sa Legazpi, sa may Aleco, Vinson Street, Old Albay District. Good morning dyan, Madam Tet na Aldana Hakob sa Ravvax. Yan, abuhay ka mo tabi. Morning, open sinda dyan. Masunod man tulos, si News Director Mardela, salamat kan sa inyong paghinanyog, mahal na amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan